Hello, nyob zoo sawv ntxov nej ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Lub 3 hlis ntuj 4 hlis ntuj no ces txog caij tso me nyuam qaib lawm na, tso me nyuam qaib, tso me nyuam qaib ej lawm ces uas kuv coj nej peb mus saib uas qaib ej, saib tej me nyuam qaib ej uas saib uas tej poj uas yuav tso me nyuam rau xyoo no na. Ces kuv coj nej peb mus saib qaib xwb cov phooj ywg. Ib xyoo lawm laus zuj zus, ib xyoo laus zuj zus. Phaum no tas phaum tod tuaj, phaum tod tas phaum tod tuaj ntxiv. Koj nquag nquag tso li no ces ib xyoo tsis tau kiag los tau ib tug ob tug ncaws tau, ncaws tau zoo ces siv li ntawd xwb na. Siv li ntawd coj mus ua si thiab tus twg ho yuav los ho muab muag, yuav tau ncaws ua si los ncaws, ncaws noj piv xam los ncaws, ncaws yuav nyiaj los ncaws, ua li cas los ua li no. Ces kuv coj nej peb mus saib kuv cov uas niam qaib txiv qaib uas xyoo no kuv tso na. Ces cov xyoo no kuv tso ces kuv tso tag nrho yog 11 tug poj, siv peb tug txiv qaib los tso, seb zoo li cas na. Txawm li cas los peb mam sib ntsib rau lwm daim video, yog tau cov me nyuam qaib no los kuv mam update zuj zus peb sawv daws saib na. Ok, nyob zoo sawv ntxov ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Xyoo no yog ib xyoos zoo na, xyoo zoo. Tig los tso me nyuam qaib pib tso thaum lub 4 hlis ntuj no mus. Tam sim no mas ob tug poj daj ces twb uas ib leeg ntes tau muaj tsib rau lub qe lawm na. Ces xyoo no kuv tso tag nrho kuv cov txiv qaib na muaj peb tug, peb tug txiv qaib, ho cov niam qaib kiag muaj 11 tug kiag na. Tus lau no kuv tso peb tug rau, vim rau tus lau no mas yog qaib muais, qaib muais ces uas nws txawj txawj nyiag, nws nyiag ntsw thiab chaw tis los ntau sab tom ntsag tuaj thiab ntawd ces kuv tso rau uas ob tug poj daj no mas yog cov qaib muais. Ces tus poj dub ntawm no mas yog cov qaib uas tsuam tsoov rau uas qaib uas nka noim qaib Nyab Laj lawm, ces kuv muab coj los tso tod rau seb puas haum na. Ces xyoo no kuv tso me nyuam qaib yuav ntau heev na, ces uas 11 tug poj no mas tej zaum tsis tau kiag los yeej tau li 11 tug yog cov ntaus zoo. Xav hais tias lwm tus tsis zoo tab sis yuav tsuav yog tau 11 tug coj los ua si nyob rau xyoo no no mas na. Ces tus lau no thiab tus lau tod ces kuv muab kaw, kuv tsis nco qab thaiv daim ntsa laj kab ntawd ces nkawd sib phob ntsa laj kab ces kaum taw dhia tag, pob tsaig dub tag. Tab sis txawm li cas los xij, xyoo no na tso qhov no, ces kuv tso tus lau sab tod na, tus lau sab tod ces ho kav peb tug poj sab tod thiab, mam coj peb mus saib. Ces tus lau na, tus no mas yog ib tug me nyuam ntsuag lau qaib xwb, tiam sis uas muab coj mus xob ces zoo nkaus li sua nws sab qhov muag dig lawm. Ces kuv coj los tso poj lawm xwb, coj los tso poj xwb. Tus lau no nws txiv na, peb ntaus noj dej ib dej ob nkaus xwb na. Nws txiv os na. Ces uas nws ib sab qhov muag xiam lawm ces kuv coj los tso poj, tab sis tsov tom no tsis tsim txiaj, sab niag phab ntsa no tsis tshua ruaj ces tus lau dawb tod los nkawd ces nkawd sib phob ces pob ntsa tawg tag, ntsej muag dub tag, kaum taw dhia tag. Tab sis tso seb nws tsuam puas laib poj los yog tsuam laib poj no tej ua cas laib me nyuam thiab. Ces uas tus me nyuam nkauj uas dub dub nyob nruab nrab ntawd ces yog tus lau dawb sab tod tus ntxhais na. Ces muab coj los tso rau tus lau liab no, tus lau liab no mas hu zoo nkauj tas tas li tab sis tsov tom no ua txiv dhau ces cev taub hau mus rau tus dawb tua ces tua tua taub hau phib tag, tshuav tuag lawm xwb. Tiam sis lam ua ua seb mus puas tsuam laib poj na, lam muab nws tso qhov hnub puav cawm cawm thiab xav tshuaj rau seb nws puas zoo rov qab los. Tus lau dawb cev taub hau mus rau lau dawb ces lau dawb muab nws tua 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 taub hau tawg tag. Twb muaj ntsa laj kab thaiv, ntsa laj kab xam maj tawg tag li na. Ces qhov no yog tus no kav peb tug, ces tus lau dawb sab tom no, tus no, tus tom no ces ho kav peb tug thiab. 4 hlis ntuj na, txog caij tso uas me nyuam qaib lawm. Ces kuv coj nej peb mus xyuas ib tug lau sab tod ntxiv thiab. Txuas ntxiv mus yog pab no na. Tus lau no yog ib tug phab ej keej heev ces nws thiaj tso tsib tug poj rau, tsib tug nees ej rau seb nws txog thaum kawg seb nws zoo cas na. Tsib tug nees ej yog tsib tug keej keej uas cov nus ntaus zoo zoo xwb na, thiaj coj los tso rau qhov no.